Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola ke elikhulu laseMzantsi Afrika. Ndawubane nisithi gqolo, ndinicela ndinibongoza into yokubana ke baphulaphula ke ndim lo wala channel ethi ibhola lethu. Ikwandim ke lo njengoba niyiva ivoice ovule le channel intsha ethi Nkoliso Sports News. Isizathu ke baphulaphula into yokubana ke la channel yam ithi ibhola lethu. La channel le kunomuntu othe wangela ngaphakathi wazama ukumosha oko ndizama ukulungisa okwangoku engakalungi ke. Ndiyanicela ke baxhasi nalibathandi bebhola lethu channel ke nize ngobuninzi benu kule channel yam intsha nizokundipha isandla nindincede siyikhulise ngoba ndisaziphethe ke ezemidlalo nalapha ke ngobunjalo bazo. Ndicela ke ndinibongoza ndiguqa ngedolo phantsi ndithi yoyele khani zokundincedisa. Ndidlule ke lapho siphethe umcimbi apha kaManqoba Mngqithi, umfana omdala emveni kwematch apho ke ebebethwa khona liqela ke elisafika apho kwa-PSL elibizwa ukubana yiMagesi FC limbetha phaa kwifinal ke ye-curling knockout. uManqoba Mngqithi ke uthe ke discuss umfana omdala ke malunga nokubethwa kwakhe, wathi umfana omdala okokuqala nje xa ungumqeqeshi zizinto ezo kumele uzilinde into yokubana ke awunophumelela zonke games, kodwa ke loo nto ayithetha ukuthi iqela lakhe kangelidlale kakuhle, lidlale kakuhle kakhulu abafana abadala, kodwa ke kusho ukuthi imini ke ibingawo yabo. Waphinda kuManqoba Mngqithi wayibeka into ethi ke umsebenzi wabo bona bengabaqeqesha wohlukanga kumphathi kwekhampani enkulu apho kuzothiwa xa kuphela unyaka kuthiwe mangabonise khona i-results uthi nabo ke iyenzeka kubo laa nto bengabaqeqeshi, kodwa into ebalulekileyo ungumqeqeshi nje awunophumelela zonke ke imetshi. Eyesibini indawo ngoku bona ingqondo zabo ngoku zijongene nomdlalo wabo we-CAF Champions League apho ke bazobe bedlala namhlanje phaa ngo-6 o'clock emalanga abafana abadala ke beMamelodi Sundowns. Ilizwi elo ke eliphuma phaa kuManqoba Mngqithi. Baninzi ke abantu bethukisela phaa kwama-social media, abantu abaninzi endibona into yokubana balandeli ke beMamelodi Sundowns begxeka bekhwela bezehlela ke phaa kuManqoba Mngqithi. Abaninzi bathi ke makaphume phaa laa timu uyimoshile. Abaninzi bathi kuManqoba Mngqithi ke akho nto azoyenza phaa kwiMamelodi Sundowns, wohlulakele zisuka ufike watshintsha indlela iSundowns ke ebeqhuba ngayo. Bathi ke abaninzi ke iSundowns ayiboni ke ikhula phantsi kwesandla ke sikaManqoba Mngqithi. Batsho ke okanye luluvo ke olo ke labalandeli ke beqela ke le Mamelodi Sundowns ke bethethela into yokubana bethe babe babethwa phaa kwifinal e-curling knockout, bebethwa phaa liqela leMagesi FC. Singene ke thina ke siyinkoliso Sports News ke phantsi kwezo ndaba ngendlela ke thina ke esibona ngayo. Kokuqala nje baphulaphula ke ba andinampazamo iSundowns le igqibele kudala kokuphakamisa ikhaphu ekuthiwa yikhaphu. Into eyenzayo ibewina iligi iminyaka le, bawinane neligi nditsho phantsi kwesandla sikaRolani Mokoena. Akho khaphu beke bayiphakamisa abafana abadala bebeqhubeleka bewinana neligi. Ingaba ke ngokumohluko phakathi kwaManqoba Mngqithi noRolani Mokoena ukuphi na? Ngoba noRolani Mokoena umfana omthetho wabe uyahamba phaa ewinana neligi kuphela phaa kwiSundowns. Ingaba yintoni na eyenza into yokubana uManqoba Mngqithi ke abalandeli bamfake phantsi koxinzelelo olungaka, ngoba iligi le mhlawumbe uzoyiwina nayo uManqoba Mngqithi ngoba kho mntu waziyo. Sidlule ke lapho iMamelodi Sundowns kwesibini indawo ibethwa idlalile baphulaphula. Sundowns phaa ibethiswe ngamaphutha wayo. Ayithethi ukuthi Sundowns phaa ibe weak, uba umntu uyakwazi uqwalasela umdlalo, uyakwazi ukuwujonga umdlalo. Sundowns phaa idlale kakuhle kakhulu, abafana abadala babethiswe ke zii-mistakes ke. Nizawuyazi ke nina ke abantu ibhola niyazi into yokubana ke amaphutha ngawona ke aluzisa igame. Kona uManqoba Mngqithi khani ke nimnikeze ithuba nibone into yokubana uphethe nini esandleni. Thina ke sithe sawujonga iSundowns ayikonakali, ibhola layo lisahlala phantsi futhi ke isadlala baphulaphula. Injalo ke ningake ningene nani ke nitsho into yokubana ke niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.